Ikhaya lokugqibela losapho lakwaGeorge kwaba bangcwatywayo ngumama uNofumanekile George oneminyaka e-82 noNkosazana George oneminyaka engama-50. Thina siyifamily asinayilinganisa lanto noba bangagwetywa babe bengaphandle. Thina siyifamily asinawukwazi into yoba thina siyenze laa nto bayenzileyo kubantwana baphayana. Cha, urhulumente makathathe makenze umsebenzi wakhe ngaba bantwana. Oku kubulawa kwabantu ngokungenalusini kwaluthusa iphondo. We really condemn this in the most strongest possible terms, and we are here to mourn with the family, but also to convey our heartfelt deepest condolences to the families. I know I've met young kids, 2 young daughters who were fortunate, who escaped this because they were elsewhere for holidays. They would have been killed as well. Urhulumente weMpuma Kapa uvakalise inkxalabo ngokubulawa kwabantu kwingingqi yaseMhlonhlo. Abarhanelwa abahlanu babanjwa ngolubhubhiso. Kwabo babanjiweyo, 4 bazalwa bonke kunye nomzala wabo. Baza kuvela kwinkundla zamatyala kuTsolo nge-19 kule nyanga. Ndingulwandile Mbulali kuTsolo.